Йәшәгән ти бер ваҡыт урмандағы аҡланда кәзә һәм уның 7 бәрәсе. Үләндәр ашап, һыу эсеп, бәрәстәренә һөт йыйыр өсөн кәзә көн һайын урманға йөрөгән. Кәзә бәрәстәре әсәләре китеү менән ишекте бикләйҙәр ҙә бер ҡайҙа ла сыҡмайҙар икән. Кәзә ҡайта ла ишекте туҡылдата һәм йырлай. Балаҡайҙарым, бәрәскәйҙәрем, әсәйегеҙ ҡайтты, һеҙгә һөт алып ҡайтты. Асығыҙсы ишекте, бәләкәстәрем, асығып та киткәнһегеҙҙер, ти. Кәзә бәрәстәре ишекте аса, әсәләре өйгә инә, бәрәстәрен ашата, уларға һөт эсерә һәм тағы ла урманға китә. Ә бәрәстәр ишекте ныҡ итеп бикләйҙәр. Бер көндө кәзә урманға киткәс, өйҙәренә бүре килә һәм үҙенең ҡалын тауышы менән ҡысҡыра: «Балаҡайҙар, кәзә бәрәстәре, асығыҙ һеҙ ишекте. Һеҙҙең әсәйегеҙ ҡайтты, һеҙгә һөт алып ҡайтты, һеҙгә һыу алып ҡайтты». Кәзә бәрәстәре уға яуаплай: «Һинең тауышың әсәйҙекенә бөтөнләй оҡшамаған. Беҙҙең әсәйҙең тауышы нәҙик кенә, матур ғына». Бүре ишекте астыра алмаған, тимерсегә киткән. Тимерсенән тауышын нәҙик, матур булырлыҡ итеп үҙгәртеп биреүен һораған. Бүре тауышын үҙгәртеп алған да тағы ла кәзә бәрәстәренең өйө янына килеп йәшенгән. Бына кәзә ҡайтҡан, йырын йырлаған: «Балаҡайҙарым, бәрәскәйҙәрем, әсәйегеҙ ҡайтты, һеҙгә һөт алып ҡайтты. Асығыҙсы ишекте, бәләкәстәрем, асығып та киткәнһегеҙҙер», ти. Кәзә бәрәстәре ишекте асып, әсәләрен кереткәндәр ҙә бүре килеүе тураһында һөйләгәндәр. Кәзә балаларын ашатҡан, һөт эсергән дә әйткән: «Әгәр кемдер килеп ҡалын тауыш менән йырлаһа, ишекте асмағыҙ, бер кемде лә өйгә индермәгеҙ», тигән. Кәзәнең урманға китеүен көтөп торған да бүре килеп ишекте туҡылдатҡан һәм нәҙек тауыш менән кәзәнән отоп алған йырҙы йырлаған: «Балаҡайҙарым, бәрәскәйҙәрем, әсәйегеҙ ҡайтты, һеҙгә һөт алып ҡайтты. Асығыҙсы ишекте, бәләкәстәрем, асығып та киткәнһегеҙҙер», ти. «Был беҙҙең әсәй ҡайтты, әсәй ҡайтты», тип бәрәстәр ишекте асып ебәргәндәр. Бүре өйгә килеп ингән дә бөтә бәрәстәрҙе тотоп тоҡҡа тултыра башлаған. Алтауһын тотҡан, етенсеһен таба алмаған. Тоҡто елкәһенә һалып алып, ҡайтып киткән. Кәзә урмандан ҡайтһа, өйҙә бер бәрәс тә юҡ. Өй аҫты өҫкә килгән, бөтә нәмә аунап ята. Бәрәстәргә нимә булғанын аңлап ҡалғас, ултырып илай башлаған. Әсәһенең илауын ишетеп, мейес эсенә йәшенеп ҡалған иң кескәй бәрәс килеп сыҡҡан. «Әсәй, әсәкәйем, беҙҙе бүре алданы. Бөтәһен дә тоҡҡа һалып алып китте». Кәзә ырғып торған да яҡында йәшәгән эттәргә йүгергән, хәлде һөйләп биргән. Эттәр бүрене эҙләп сапҡандар, барып тапҡандар бүренең ояһын. Бүре ояһында ут яғып, бәрәстәрҙе ашарға әҙерләнеп ултырған булған. Эттәр бүренең кәрәген биргән, бүре саҡ имен ҡалған һәм ҡара урманға ҡасып киткән, башҡаса уны бер кем дә күрмәгән. Ә кәзә бәрәстәре имен ҡотолғандарына эй ҡыуаналар, эй һикерәләр, йырлайҙар, әсәләрен ҡосаҡлайҙар. Ҡотҡарыусы эттәрҙе лә онотмағандар. Уларға һөт һәм ҙур кишер бәлеше алып барып биргәндәр. «Ҙур-ҙур рәхмәт һеҙгә», тигәндәр. Эттәр ҙә уларға рәхмәт әйткәндәр. Кәзәгә
һәм бәрәстәренә именлек-һаулык теләгәндәр.